Tadi polisi nih 10 kali bolak-balik kemari. Hah? 10 kali? Iya. Dia yang dapet diskonnya udah. Aduh, gimana sih, Mpok? Ayo, pokoknya nggak terima, Mpok. Pokoknya harus dapet diskon kita berdua, ya nggak? Iya. Nggak terima. Ayo dicoba. Lagi. Baru dapet 2, berarti Ayu masih dapet diskon. Minggir-minggir. Belum tahu aja dia diskonnya. Mau belanja apa ya? Belanja apa yang enak? Pak, Pak, Pak. Apa ya? Nah, yang orangnya sono. Apa ya? Hah? Ula. Ula. Ular. Salah. Salah. Apa-apa ya? Panjang putih larinya kenceng, apa ya? Apa ya? Luwe. Hah? Luwe. Luwe. Ah, kerudung, kerudung, kerudung. Enggak, ini kerudung yang di ini ditiup angin gitu. Salah. Apaan, San? Kereta api di perban. Lagian ngapain kereta api di perban? Di rel kereta api tuh kenapa sih kok terbuat dari ini, dari besi? Kenapa sih? Ya terang aja. Kenapa? Udah tahu ya? Iya, soalnya kalau bantalannya dikasih roti dimakan sama kandi. Iya. Ayo adik-adik kita saksikan cerita Lenong Bocahnya. Yuhu, bagaimana? Pesalme. Tumben pagi-pagi udah belanja. Iya dong, Po. Ayo juga kan pengen dapet bagian diskon. Hah? Balon? Dia, Ayo pengen kejualan balon. Diskon, bukan balon. Oh, diskon. Sorry, punya gaya Sunda. Emang. Pak Salme. Ayo kira, ayo orang pertama yang datangnya keluarnya Pak Gambreng ini. Jelas enggak, ayo yang Salme. pertama. Salme. Heeh. Tuh, Pak Gambreng. Mau bagian diskon juga nih, Pak Gambreng. Apaan? Mau bagian diskon juga. Balon juga. Ya. Balon juga. Umat. Iya nih, Pok. Ayo pagi-pagi kesini tuh, selain sayur ini segar nih, Pok. Ayo pan juga pengen dapet diskon dong, Pok. Ayo juga niatnya pengen dapet diskon tuh. Pan diskonnya dikasih ke 10 orang pertama aja. Iya, benar. Kan gitu, Pak Gambreng. Woi. Pak Gambreng. Oh. Apaan? Diskonnya dikasih ke 10 orang pertama doang, Pan ya? Oh, bawang saons. Iya deh, boleh, boleh. Mana lagi tuh bawang? Bukan bawang, Pok. Apaan? Ayo mau tanya soal diskon. Katanya yang dapat diskon cuma 10 orang pertama aja. Oh, soal diskon nih. Kalau diskon yang dapat cuma 10 orang pertama aja. Iya. Tahu. Jadi, orang ke-11, ke-12, dan seterusnya kagak bakal dapet. Nah, iya. Beneran, ayo bilang. Tapi, Po, kayaknya sih naga-naganya nggak dapet nih, Po. Soalnya kan kalau orang pertama yang dapet, pasti kasih selamat. Nah, ini ayo mereka kasih selamat. Ah, bagaimana kagak dapet? Tahu tuh. Pak Gambreng, ini apa bener nih kita berdua kagak dapet diskon? Sawi seon, sawi mah iketan, nggak ada yang onan. Gimana? Apa aja kok tabang ngomong sama dia? Aduh, aduh, maksud aye, apa bener nih? Kita berdua Kita berdua kagak kagak dapet dapet diskon. diskon. Diskon? Iya, itu dia. Udah habis. Hah? Habis? Hah? Oh no, habis? Hah? Oh boy, aduh gimana nih? Habis. Oh iya. Gini, polisi tadi udah kemari. Jadi dia yang dapet diskonnya. Hah? Kan cuma satu orang ya. Kan lagi tuh promosinya kan 10 orang yang dapet diskon. Dia kan sendiri. Kita balik dapet dong. Iya, kagak bisa. Nggak terima ya. Dulu, tadi pagi polisi nih 10 kali bolak-balik kemari. Hah? 10 kali? Iya. Dia yang dapet diskonnya udah. Aduh, gimana sih, Pok? Ayo, pokoknya nggak terima, Pok. Pokoknya harus dapet diskon kita berdua, ya nggak? Iya. Nggak terima. Ayo dicoba. Lagi. Baru dapet 2, berarti Ayu masih dapet diskon. Minggir-minggir. Belum tahu aja dia diskonnya. Mau belanja apa ya? Belanja apa? Pak, Pak, Pak. Apa ya? Nah, yang orangnya sono. Oh, apa? Semua diskon udah habis tuh diserobot sama polisi. Habis, Pok. Apa? Diserobot sama polisi? Iya. Apa-apaan sih tuh orang menyerobot-nyerobot aja udah kayak motor. Ayo, seneng, Pok, sama. Dah, Pok gaye. Belanja apa, Pak? Belanja apa? Belanja apa kayak yang ada? Ini aja nih. Semua. Semua. Kesel sama polisa. Mama Apa-apaan sih tuh orang menyerobot-nyerobot aja. Biarin aja besok kayak begadang ke sini. Iya, Pok. Kalau perlu kita abis TV-nya habis nih ya. Kita jabanin nih sini tongkrongnya biar dapat diskon. Itu pengacau ya, Pok. Halo Pegaye, lagi belanja nih Pegaye. Kenapa Pegaye? Lu apa-apaan sih menyerobot-nyerobot aja? Masa semua diskon diambil? Tahu tuh pomen, Pok. Ayo, kok Pegaye kasar sih? Ayo juga bisa kasar. Emangnya dia aja, Pas? Ngapain lo? Iya, apaan sih? Iya, berantem mulu. Pok, gak macem-macem ya pokoknya ya. Gue gak suka cara lo kayak begitu. Tuh, maksudnya. Pegaye. Ini Pegaye. Kelakuan lo tuh, nyerobot diskon semuanya nih. Lu. Kamu ngambil aja. Diskon. Itu pan rezeki aye Pegaye. Ini rezeki lo tuh. Rezeki lo. Pulang, pulang. Iya, Pok. Kita pulang, Pok. Kenapa sih? Kita, Pok, sebagai ibu-ibu yang tergabung dalam geng Sinar Jaya, merasa terhina dan terkhianati. Pulang. Aduh, Pok, ayo ngutang dulu. Nih, utang apaan lagi nih? Sawi, kerjaan ini. Cepetan pulang. Iya. Bayar lu. Dasar sih ibu-ibu yang gak pernah makan bangku sekolahan tuh kayak dia tuh. Lagi sih Polisa ah, jadi pada kagak belanja dah tuh kan. Rugi kan aja. Lagi Polisa kalau belanja yang serius dong ah. Mas udah 10 kali bolak-balik cuma beli toko sedikit doang. Tenang aja napa? Ini apaan lagi? Ntar juga bakal semua sayuran juga bakal ayah beli lah. Yang penting pas ayah udah pegang 10 kartu diskonnya. Masa iya sih ayah kagak belanja? Nggak mungkin pan. Ih, belum apa-apa udah ngomongin arisan. Siapa yang ngomongin arisan? Bukan ngomongin arisan. Nih, gini ya. Gini. Ayah nih kok punya kabar baik nih buat Empok. Tapi ayah mohon deh, Pok. Pok jangan budak dulu dong, Pok. Jangan budak sih. Terus. Iya. Nih, soalnya nih ini bisnis hebat, Pok. Aja gila lu dagang sayuran di bis. Kalau Empok masih budak juga. Saya cekcek. Apaan sih? Please dong, Pok. Makanya, Pok jangan budak dulu dong, Pok. Please. Aduh, emang kenapa sih kagak boleh budak? Ih, cuma karakter aja. Iya, ngerti untuk karakter Empok. Iya, tapi Pok, demi bisnis, Pok. Lupain deh soal karakter itu, Pok. Jadi kan bisa disambung kapan-kapan lagi, Pok. Ya udah cepetan ngomong apaan, Kak? Pok, gini, Pok. Ayo mau tanya sama Empok ya. Berapa sih penghasilan Pok dari hasil ngejual sayuran ECC kayak gini? Ye, paling gocap jigo, Pok. Nah, kagak sebanding pan, Pok, sama kerja payah Empok. Sekarang sebaiknya gimana kalau Empok ganti aja nih semua dagangan Empok? Ganti sama apaan? Ya, sama sayuran juga, Pok. Tapi sayurannya sayuran mahal, Pok. Gini, Pok ya. Aye nih ya, punya temen orang yang suka ngedropin sayur-sayuran ame buah-buahan ke supermarket, Pok. Supermarket. Iya. Itu sayurannya keren-keren deh, Pok. Namanya juga canggih-canggih, Pok. Ini namanya apa aja? Nih, paprika, sandwich, brokoli, terus sosis. Pernah denger gak, Pok? Pernah, tapi udah rasanya. Sama, saya juga baru dengar sekali ini. Sama. Pokoknya, Pok, kalau mau ngejual tuh sayuran, saya jamin deh, Pok lebih gede dari untungnya sekarang. Nah, lagian apa yang Pok gambling kagak bosen sih ngejual sayuran ece-ece kayak gini? Ye, bosen sih ya. Tiap hari cuma ngeliatin sawi, gendar. Mana tuh? Ame melinjo doang. Makanya, Pok. Melinjonya kagak ada, Pok. Iya. Makanya, bilangin, Pok. Kalau Empok udah setuju ya ame rencana aye, mendingan kita kerja sama aja, Pok. Kerja sama? Iya. Kerja samanya bagaimana? Kerja samanya gancil, Pok. Iya. Sini, Pok. Bilangin, Pok. Gini, kerja samanya gini nih, Pok. Nih, aye yang hubungin tuh orang, ya. Empok yang bayar semua pesenannya. Ntar keuntungannya kita bagi dua. Terus pakaiannya kok jadi begini? Lucu. Majuan, Pak. Udah, belanja. Ini cabai apaan nih buntet-buntet amat? Ini namanya strawberry, Pok. Bukan cabe. Ini nih rasanya. Jatuh kan? Rasanya gimana ya? Ah, pokoknya ini namanya strawberry deh. Harganya 2.000. Ih, mahal amat 2.000. Nih. Jeruk ini nih jeruk limau gede-gede amat deh romannya. Ini jeruk limun, Pak. Ini namanya jeruk santis. Harganya murah, cuma cenggo sebiji. Mahal amat. Mau ngambil 4? Iya, boleh, boleh. Iya deh. Sama ini je. Nih, jadi semuanya.